Nipi ni, April 26. Tuni ading Ezra a lian 2 a neu 68, a lian 3 a neu 1, a neu 3 pan 7. Khat le khat kihanthawnin na kiphungvuh un. Thessalonika khatna a lian 5 a neu 11. Puahphat ding hanciamna. 2019 April kha sungin Notre Dame de Paris a kici tanglai biakinnpi minthang mahmah khat meikang hi. Inn dawnzum le inn khum golpen nuai-a sutpi teng kangtum hi. Thakhat thu mahin biakinnpi lamkik dingin kigel pah hi. Leitung mun tuamtuam pan huhna sum tung ziahziah hi. Khutsiam nasemte in zong a omsa inn pum masa sunga kizang lamzia le sing le suangte zangin puahpha uh hi. BC 586 kumin Nebuchadnezzar in Jerusalem a um cih laitak a galkapte biakinnpi halsak ahih manin kisiacip hi. Babylon ah kum 10 simin saltan khit nungah Jerusalem ah minamte ciahkik uh a, Pasian biakinn lamkik nadingin phaltakin a piakhia uh hi. Biakpiakna tau hemkhia masa photin suangsekte le khutsiamte tungah sum pia uh a, biakinnpi khuambul tawh phah dingin Lebanon mualtung gam panin tuipi lam tawnin tamtak singte la phot uh hi. Tua biakinn a lamkikna vuah langpanna tuakin kisuksiatsak mah taleh a tawpna ah lamkik zo takpi-in Pasian mite in biakinnpi sungah amah biakik thei uh hi. Jesu thu umte hihna tawh kizui-in i vekpi-in Pasian biakinnpi i hi hi. Pasian in sing le suang tawh hi loin thapiakna, thungetna le Kha Siangtho gah cihte tawh tatsat loin i kipuahphat nading, khat le khat i kiphungvuh nading hong vaihawmsak hi. Jesu sunga thu uppihte bangci danin thadip ding na hiam? Tunai-in khatpeuh in tha hong bangci piak hiam? Kong it Pasian, na biakinnpi hi dingin khat le khat kihanthawnin kiphungvuh nang a kitangsamte nong sik manin ka nuam hi. Amen.